Tuskanit, mbeɛd Paris. Nezmer ad naweḍ ɣer tqacuct s yiwet n tarrayt neɣ l'ascenseur, zdaxel yiwet n texxamt i yettwaxedmen s lemruyat, tezmer ad terfed alamma 76 yimdanen. Melmi i newweḍ ɣer tqacuct, imarayen zemren ad walin imukan imxalafen i ibeɛden s 80 les kilomètres, d ayen i yettawin leɛqel. Azniq n Jean-Talon neɣ amkan i ssawalen Magreb amecṭuḥ. Llant daɣen tḥuna anida i znuzayen yal isufar n lmakla. Dɣa ulamma d iḥeffafen izzayriyen ɛummen deg uzniq-agi. Yessexdamen imɣan i tteẓẓun i wakken ɣer taggara ad fken udem, bnadem neɣ iɣersiwen neɣ ayen nniḍen. Tinaɛurin-agi-ni d tid i yettceɛciɛen, i nezmer ad nẓer s waṭas imukan, ladɣa si Lmersa taqdimt, taqenṭert Jacques Cartier neɣ si Saint-Laurent. Ttiɛad-agi-ni d win i d-ittheggin ahil d amerkanti deg wayen i icudden ɣer tanaḍt neɣ la mode agraɣlan. D taswiɛt daɣen i wakken-nni imerrayen ad ṭṭfen ttṣawer s llebsa n tmura-agi. Lmusiqa d tin i d-ijebbden ddeqs n lɣaci, izehhun, ttɣennin, ceṭṭḥen di temdint n Montréal, sɛeddayen lewqat i yelhan alamma iruḥ lḥal. D acu, tameɣra meqqren n lmusiqa d tafaska tagraɣlant n lǧaz, neɣ le Festival International de Jazz. Tamurt n Lezzayer daɣen tettili-d di ttiɛad di tfaska-agi-ni s icennayen-is. Tikkelt-agi, akken i tettwalim di tugnatin-agi, d tarbaɛt Barbania. Zzhu d lferḥ ameqqran i nettwali deg wudmawen n warrac imecṭaḥ, ama awalin imdanen s llebsat imxalafen yimdanen n les Mickey i ttwalin di la télévision. Mbeɛd 8 n sswayeɛ deg ubrid, newweḍ ɣer wemkan mu semman la Gaspésie, anida i nesɛedda iḍ. J'ai choisi cette nation qui ressemble à la mienne, riche de ses valeurs et coutumes anciennes. Mbeɛd Paris, Montréal d tamdint tis snat anida idles amaziɣ d win i d-ittilin dima di ttiɛad s yidles-ines amerkanti. A tasa igzem ṣṣdid, akken yeqqar deg isefra-s. Nekni nettru ɣef yillid, nettat tettru f Lwennas. F lǧerḥ iqcer ad yali, had nnbi nger tmura. S tidet, iseggasen-agi ineggura, timesbaniyin imxalafen yidles amaziɣ d win i d-ittwaheggan yal aseggas. Isaragen, amezgun, timeɣriwin, tukciwin n warrazen, d tijmilin, yakk ayen nniḍen. Di les reportages i d-iteddun, ad twalim leqdic i d-ittilin di Montréal. Aṭas icennayen i d-ittruḥun ɣer temdint n Montréal deg uswi ad cnun, wa sferḥen iɣriben izzayriyen.